Ramangai anua tai lalo uswai. O angagu ilogu yandi be unodoma. Nem bilong mi em Enes Rangirang. Mi namba olsem long last week, samting olsem long 8 kilok i go inap 9 kilok wanpela leatherback. Last week bilong March, na dispela leatherback turtle kam antap, na narapela papa lukim, na em singaut, na mipela olgeta ran go daun long nambis. Paul Siwet, em lukim dispela turtle, na mipela ran go daun long nambis. Olgeta youths wantaim ol bikman meri mipela go daun. Bikos em first time, longpela taim dispela turtle em lusim mipela. Wanem samting mipela i tingting long em, em panisim turtle, bikos long eria bilong mipela nau, turtle dispela leatherback em i sot tru. So mipela i no wok long lukim nau i kamap klostu, klostu kam antap long west side. Leatherbacks roamed the seas for more than 200 million years. Scientists confirm that their populations are being pushed to the verge of extinction. Locals sharing their beaches with the turtles are empowered to protect, restore, increase and sustain their populations. So ol man long komuniti bilong mi ol gat tingting long kilim na kaikai. But lucky that mi stap, na mi go daun na mi tokim ol nogat, mipela gat wanpela lo i tambuim mipela long konsevim. I no ken kaikaim ol dispela turtle. Mipela mas konsevim so that bihain taim long ol pikinini tumbuna bilong mipela, ol mas save dispela turtle. So tru long mi, mi stap, ol youths ol kros long mi, ol wokim kain kain toktok, tasol mi strong yet mi tok nogat. Larim dispela turtle mas i go bek. So